Meghalaya Post .news। हम लोग आए के खाली जलने वाला को देख लिया। हम लोग तो पेट्रोलिंग घूम रहा था ना, आप लोग मिला जलने वाला को देखा। Kawai ka trok ka bakit ikitandong leer domestic gas cylinder kalakem ding kensan ha ka bakitli dieng basur khai ki balaklang bah kilabam du ye kini kali na ka benta basakman kani ka jingjang kala jah nin ka stang miet na ka por khat ar sampusan ai hajan ka khrdop krong khajna jong ka National Highway Authority of India NHAI hapa maulen katkum ka jingte balayo lum la ong bakate ka trong ka bakit ikitandong leer ka dei ka badan yu number AS01SC iway san iway pra ka barang kiyo na Guwahati sa Shillong Henry Hamar bapoy ha ka dei ka jaka kani ka kali kalakem ding kensan baca bamdu na kibenta basakman bala antat bakadaw jong kajing ing kani kakali kala bandai na kajing short circuit katai kakali laya turu baki bor pulit ka Bernihat police station bat ki bor pulit ding kafayan emergency service kumju kinong trai ka NHI kila poi marmar hagati ka jaka ban penlip ye kading kabala kalang bha bat ban pelat pat na kajing ja basngusi namar kajing bom yolat shu kading ban pur sakibenta bala bu ye katandong ler hagani kajing ja kam shamladan kanu kajing ja ka basngusi persha kinong leit nongwan niwat wilongnya jong katai ka trok namar kajing kloy ban mi no shabar jong kakali barbanwar jingerap na kiriu pajba bat kinong trai ka NHI हम लोग आए के खाली जलने वाला को देख लिया। हम लोग तो पेट्रोलिंग घूम रहा था ना, आप लोग मिला जलने वाला को देखा तो क्या करेगा। गैस तो नहीं है ना? हो गया आ गया नौको हो जाएगा Meghalaya Post .news।